mizgeft û Qur'anê. Bike şîrîn bi me ya Reb xwendina Qur'an û camî bi dê û bavê musulmana temam jî li her amî. Neke şaş me hidayet kem li ser heqiyê eya kader ku bi ser hev bi ser Kur'an li camî em bibin hazir bi ilm û xwendinê şînkem heyata me heya axir bi ilm û xwendinê şînkem heyata me heya axir. Bike ronî li mazlûma li miskîna hevalê wan cîwan û ka zilam û pîr bibin xwenda li ser Qur'an bi xîret em bikin cehir û xebatê hem şev û rojan bi xîret em bikin cehd û xebata hem şev û rojan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا اللهم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم أغننا بالعلم، وزينا بالحلم، وأكرمنا بالتقوى، وجملنا بالعافية. اللهم يا معلم موسى علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مؤتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة. خوشکو برایên hêja silavê Xwedê li we hûn bi xêr û xweşî hatin dersekî nû ji van dersên eqîda îmanê. Em di dersa yekem de me behsa giringiya xwendin û zanebûna ilmê eqîdê kir û me da xuya kirin giringiya eqîda rast ji bo qebûla emel. Di wir de eger bê bîra we jî me anî ziman ku eslê dîn li ser sê bingeha tê avakirin. Li ser sê bingeha tê avakirin. Bingeha eqîdê û ew jî ya ku girêdaye bi meselên behweriyê ve û bingehê fiqhê ewa ku ihtimama wîna bi canibê te îbadî heye û bingehê ihsanê ewa ku meşxûle bi canibê terbiya nefs û tezkiyeta wê ne. Di wir de jî me anî ziman ku esl ji eqîdê re ye. Ti qîmet. Ji wî canibê te yê teebûdî re nîne, demê ku canibê te û bingehê te yê eqîdê xerabe bê. Di wir de jî wek ku niha ser şaşê jî hate xuyakirin, me da xuyakirin ku kûjan kîtab jî em ê bixwînin ku ew jî ew e kitêba û menzûma û metna eqîda îmanê ye ya Şêx Ehmedê Xanî. Di wir de jî me anî ziman ku berî ku em derbasî metna eqîda îmanê bibin ya Seydayê Ehmedê Xanî, ku giring e mirovê ku fêrî ilmê eqîdê dibe li ser çend bingeha jî bisekine. Ew jê re tê gotin muqedîmatê ilm. Di her ilmekî de muqedîmatin hene, divê mirov wan muqedîmata wê temhîdê wan bingeha nas bike berî ku derbasî ilmê eqîdê bibe. Ji ber vê yekê jî berî ku em derbasî metna eqîda îmanê bibin, ewa ku niha li ser şaşê jî ji we re tê xuyakirin û ewa ku lînkê wê jî di bin weşanê de ji dost û hevala re jî hate belakirin, dikarin ji xwe re daxin, bişopînin. Lê berî ku em derbasî xwendina û şirovekirina metna eqîda îmanê bibin, çend bingehên hene giring in, talibê ilm, feqî ew ê ku dixwaze ilmê eqîdê bixwîne, divê wan bingeha fêm bike heta ku karibe derbasî ilmê eqîdê bibe, ilmê eqîdê jî jê re hesan bibe. Ji ber vê yekê jî dersa îro ez behsa sê tişta dikim. Sê xal in, sê tiştên giring in ku em di destpêkê de bên ziman berî ku em derbasî metnê bibin. Yekem, em ê behsa ilmê eqîdê bikin. Ilmê eqîdê çi ye? Duwem, em ê behsa babetên ilmê eqîdê bikin. Yanî ilmê eqîdê behsa çi dike? Yanî behsa çi ilûma dike? Siyem, em ê behsa navên ilmê eqîdê bikin. Ev her sê tişt jî wextê ku mirov divegerê dîroka ulemayên musulman e û seyda û melayê wê ne, ev her sê gotinê ku bi hesan hatine ser ziman, pirtûkne gelekî mezin li ser hatine nivîsandin. Lê wek ku çawa ku tê gotin di ilm de dibê lakin min at-tatwili kellet al-himam fasara al-ikhtisar fihi multezem. Dibê netîca ku ew pirtûkên mezin hatine çêkirin ku gihişte merhelekê ku gelek kes îmkan û taqetê wan nebûn ku herin wan pirtûkên mezin bixwînin, dibê ku gelek cara himmeta însan jî nemênê ji bo xatirê herê wan pirtûk û kitêbên mewsûî bixwînê, bû wacib li ser seyda û mela û ew kesên ku eqîdê ji miletên misilman re şirove dikin ku kurt bikin, îxtîsar bikin. Ji ber vê yekê bi kurtayî em van her sê tişta em dersa îro tênine ziman. Ilmê eqîdê çi ye? Yanî eqîde çi mana eqîdê ye? Ilmê eqîdê behsa çi dike? Eqîde, ilmê eqîdê gelo navne wê başqa jî hene ji bo xatirê em nas bikin? Ev her sê xalên ku dersa me îro ye. Destpêkê de çi mana eqîdê ye û çi mana ilmê eqîdê ye? Berî ku em derbasî menzûma eqîda îmanê bibin, gerek gelo em fêm bikin çi mana gotina eqîdê ye? Tiştekî gelekî normal e ku li hatil me guhdar dike, piştî dersê dostek, hevalek telefona te bike bê bavê filan kes, filan kes, min telefona te kir te bersiv neda, çima? Tê bêjî ez dersa eqîdê hazir dibûm. Wê ji te sual bike û eqîde çi ye? Gelo eqîde tiştekî cuda ye ji fiqhê? Azan dikim di dersa çû de jî demê ku min şirove dikir. Pirsek hat û û me jev re gotiye di dersa eqîdê de jî ez bersiva ti pirsan nadim ji bo xatirê ku em ji babeta xwe dernekevin. Lê piştî dersê demê ku ez li pirsa vegeram, min meyze kir ku pirsek jî heye û çi mana eqîdê ye? Eqîde çi ye? Her gotinek di ilm de xwişk û birayên hêja di manê xwe hene. Manek heye em jê re dibêjin mana lexewî, lugewî û manekî heye mana îstilahî. Mana lugewî yanî ev gotin di nav civaka ereba de di eslê xwe de ev gotin bo çi bi kar tanîn? Mana îstilahî yanî ew kesên ku pisporê vê ilmî ne ev gotin bo çi bi kar anîn? Ji ber vê yekê gotina eqîde, eqîde di zimanê erebî de di terîfa xwe lexewî de eslê xwe bi mana eqdê dêtî. Ev mana gotinê di zimanê erebî de yanî ev mana lugewî yanî ev gotin ereba bi bo çi bi kar anî. Mana îstilahî ew pisporê ilm ev gotin bi çi bi kar anîn. Wek nimûne salat, limêj di zimanê erebî de bi mana deatê. Salleytu leke yanî min dea ji te re kir. Salleytu yanî min dea kir. Limêj bi mana duaê tê di eslê xwe lexwî de di zimanê ereba de gotina limêj salat bi mana duaê tê. Di mana xwe îstilahî de yanî kesên ku pisporê ilmê fiqhê ne limêj dane naskirin ew limêja ku win nas dikin ku hin gotinin hin efalê taybet in ku destpêka wê tekbîra îhram e dawiya wê jî teslîm e. Nimûneke dî ji bo xatirê ku em jev nas bikin çi mana şirovekirina gotinê di beşê xwe yê lugewî de û çi mana gotinê di beşê xwe yê îstilahî de. Nimûna di dû e zekat. Zekat di eslê xwe di zimanê erebî de bi mana bereketê tê, bi mana ziyadbûnê tê, bi mana gelekbûnê tê. Di zimanê erebî de bi vî rengî tê. Di îstilaha ilmê fiqhê de yanî di nav civaka mela, nav civaka şerîetê de zekat tê naskirin ew malê taybet, miqdarê wê taybet ku tê standin didine hin kesên melûm. Ji ber vê yekê jî ilmê eqîdê yan jî ku destpêkê de gotina eqîde di eslê xwe di zimanê erebî de bi mana girêkê tê, rabtê, bi mana girêkê tê û ji girêkê jî hatiye standin bi mana sozê. Ew soz yan jî awa ku dikevê dil de. Ji ber vê yekê jî ayeta Qur'ana pîroz demê ku behsa sondê dike. Dibêje la yuaxidkumullahu billagwi fi eymanikum. Xwedê Teala li we nagire ji wan sondê ku li ser zimanê we ne welakin yuaxidkum bima aqadtumul eyman. Lê Xwedê Teala wê li we girê di wê sonda ku hate girêkirin di dilê we de. Demek eslê gotina eqîdê ji girêkê tê û ji girêkê jî ji soz û peyman jî jê hatiye standin. Ev mana gotina eqîdê di zimanê erebî de ku em jê re tê gotin terîfa lugewî. Gotina eqîdê di terîfa xwe îstilahî de ku hin efkarin, hin bingehin, hin mebadi'in ew ê ku dil înan pê dike, nefsa te pê murtah dibe, heta ku li cem te dibe yeqînekî thabit ku bibe eqîde tu di bin sîbera wê de jiyana xwe bike. Ji ber vê yekê em gelek cara ji xelkê hez dikin dibêjê te dibê e'teqidu keda ez filan tiştî îtîqad dikim. Mana wê ne ew e ku di dilê wî de tersîx bûye. Ketiye dilê wî de, behwerî pê aniye, nefsa wîna pê murtah bûye ta derecekê ku jiyana wî di bin sîbera wê behweriyê de dimeşê. Ha ew eqîde divê tiştekî sabit bê, çênabe ku bi rengekî şek tê de hebê. Eger şek kete wê eqîdê de, eva nema behwerî, eva nema eqîde, evna bû zan. Ji ber vê yekê ayeta Qur'ana pîroz wextê ku behsa mu'mina dike dibe mu'min kî ne? Dibe innemel mu'minûne, kesê mu'min ew in, innema edata hesrê ye. Innemel mu'minûne ellezîne amenû billahî we rasûlihî thumme lem yertabû. Kesê mu'min ew in, ew kesê ku îmana we bi Xweda û pêxember hatiye, thumme lem yertabû, şek û zan neketiye wê behweriya we de. Ev bi kurtayî mena gotina eqîdê. Ji bo xatirê ku yek ji te sual bike ez tu li ku dirê bûyî, mena gotina eqîdê li dersa eqîdê bûm, gotina eqîdê ji girêkê tê. Û ji wê girêkê jî hate standin ew efkarê ku aqil însan pê behwer dibe. Gotina eqîdê ev e. Wextê ku em werin vêce wê gotina eqîdê terkîb bikin li gel ilmê, em bêjin em li ilmê eqîdê bûn, em li dersa ilmê eqîdê bûn, ulema şirovekirina gotina ilmê eqîdê bi di renga dikin. Jê re tê gotin bilihazil gaye, zimanê erebî de bilihazil gaye, et-te'rîfu bilihazil gaye ve te'rîfu bilihazil mewdû. Ez ê şirove bikim çi mena gotina bilihazil gaye û çi mena gotina bilihazil mewdû. Bilihaz mena gotina bilihaz yanî bi reng, bi riya, bi îslûb. Bilihazil gaye yanî te'rîfa vî ilmî bikim di bi rengê gayet. Gayet meqsed jî armanc. Û ez te'rîfa vî ilmî bikim bilihazil mewdû yanî ez vî ilmî te'rîf bikim bi reng û bi şiklê ku babetên vî ilmî çi ne. Ez dikarim vî ilmî te'rîf bikim bi rengê armanc û ez bidime xuyakirin ku çi fayda min di te'rîfê de ez didime diyarkirin, ez ê çi fayde bikim demê ku ez vî ilmî dixwînim. Û wextê ku em behsa ilmê eqîdê dikin, di te'rîfa wê di rengê gayetê de, di rengê armanc de, hinganê ilmê eqîdê tê naskirin, di jê re tê gotin zimanê erebî de dibe ilmun yuqtederu bihi ala ithbatil aqaid ad-diniye bi iradil hucec ve def'i şubeh. Yani ev ilmê eqîdê meleketekê, yani gayete, yani te işaret dike, te terîf dike, diriya fayde, diriya armancê ku tu ji vî ilmî feyde bikî. Tê bêjê diriya ilmê eqîdê de insan meleketa wî çê dibe, imkanî wî çê dibin, qudreta wî çê bibe ku wên behweriyê olî sabit bike li ser xeyrî xwe bi delîla û di eynê weqt de jî ew şubehên ku te berê xwe didine bê behweriya ana te redda wa bike bi delîla. Fe di te'rîfa ilmê eqîdê de bi lihazil gaye yan jî di riya gayet û armancê wê de ez faydê wê nadidime diyarkirin û di ilmê eqîdê de me di fayde dane diyarkirin. Fayda ewil ku demê ku min got innehu ilmun yuqtederu ma'ahu ala ithbatil aqaidi ddiniyeti alel gayr. Ilmeke ku di wir de imkanatê te çê dibin, melekatê te çê dibin, ku di riya wî ilmî de dikarî ithbata wan behweriyê xwe bike li ser xeyrî xwe. Behweriya min bi Xweda tê, lê delîl li ser hebûna Xwedê çi ye? Ilmê eqîdê wê min tê naskirin. Behweriya min bi wehyê tê ku li ser pêxembera daketiye. Lê delîl çi ye li ser hebûna wehyê? Di ilmê eqîdê de ez ê nas bikim. Ev ilmê hana imkanata didê te ku ew behweriyên ku tu pê behwermendî tu sabit bikî. Behweriya bi Xweda eqîdekî olî ye. Ha ev ilim. Wê îmkanê didê te ku tu thabit bikê hebûna Xwedê Teala. Îman û bahweriya ku Qur'ana pîroz kelamê Xwedê Teala ye, ev na eqîdekî dînî ye. Îlmê eqîdê îmkanata didê te ku tu thabit bikê ku Qur'ana pîroz kelamê Xwedê ye. Fayîda di du e ku tu delîla îsbat dikê ser wê behweriya xwe û ew şubhetên ku têne li ser wê behwerî dikaribê red bike di riya delîla de. Gelek kes hene îro di dinyayê de behweriya we bi Xweda nîne. Gelek kes hene esasen dibêjin şiyandina pêxembere meselekî ebeth e. Însanin hene ku dibêjin ev çîroka wehî, eva ku hûn behs dikin ku dibê Xweda li ser Muhammed yan ser pêxembera şiyandiye, dibê ev gotina wehî, dibê ev emelîkî nefsî ye. Gelek kes hene dibêje ev dinya hayî mezin ji ne tiştekî hatiye çêkirin. Ev na em jê re dibêjin şubhe. Ev şubhê hane di her zemanekî de û di her mekanekî de mewcûd in û mihtacê bersiva ne. Bersiva wê na ez ê li ku dê bibînim? Di riya ilmê eqîdê de. Ji ber vê yekê wextê ku me terîfa ilmê eqîdê kir di riya bi lîhazil gaye bi rengê gayetê de me fêm kir jê ku ilmê eqîdê ewa ku em bixwênin wê îmkanata dê me wê qudretê dê me ku em îsbata wan behweriyê xwe bikin. Dibê ku hin kes hebin evaye 20 sal e, 30 sal e, 40 sal e li mêjê dikê lê di eynê weqt de nikarê thabit bike ka ji kê re li mêj dikê. Ew li mêjê xwe dikê. Ji ber vê yekê gotinek heye cem ehlê sulûkê dibêjê dibê me'rifetul amirî qeble me'rifetul emr. Berî ku tu ewamira nas bikî û em tev jî ewamira nas dikin, em tev jî emrê Xwedê Teala nas dikin, gerek em li mêj bikin, gerek em rojî bigirin, gerek em zikata xwe bidin, gerek em herne hecê. Lê gelek kes hene hê nizanê ka ji kê re li mêj dike. Demek ilmê eqîdê ji min re qudretê didê min ku ez karibin wan behweriyê xwe thabit bikim û di eynê weqt de jî ez wan behweriyê xwe biparêzim ji wan şubhetên ku derbasî wî ilmî dibin. Ha ev e me'na gotinê ilmul eqîde te'rîfuha bi lîhazil gaye. Te'rîfa ilmê eqîdê bi rengê armanca ilm. Te'rîfekî dî heye ku em jê re dibêjin te'rîfa ilmê eqîdê bike bi lîhazil mewdû, yanî bi rengê babet, yanî ew îşaret bikim li wan babetên ku ez ê di vî ilmî de bixwînim. Ilmê nehwê meselen, ilmê nehwê ez ê tê de bixwînim çawa gotina xwe serrast bikim. Ilmê mantiqê ez ê tê de bixwînim ku ez çawa tefkîrekî rast bikim. Ilmê zîraetê ez ê tê de bixwînim ku çawa ez zîraeta xwe bikim, çawa ez wêna biparêzim ji heşerate, çawa ez piştgirtiya vê neptaha bikim, çawa ez bihêlim ku xweşkahî bi ser bikevê. Fe ez ê terîf bikim vî ilmê hana û di wê terîfê de ez ê îşaret bikim ka ez ê çi babeta di vî ilmî de bixwînim. Ilmê tibbê ez ê gelo di ilmê tib de ez ê xwendin û nivîsandinê bixwînim. Na, ilmê tibbê ez ê tê de bixwînim laşê însan û çawa ev laşê însan nesax dibe û çawa rehet dibe. Ji ber vê yekê ev me'na gotina babet, gotina mewdû, bi lîhazil mewdû yan bijî bi lîhaz babeta wêna. Ji ber vê yekê wextê ku ez rabim ilmê eqîdê ez terîf bikim bi lîhazil mewdû yan jî bi rengê babet, ez ê bêjim ilmun yebhethu an wucudillahi ve ewsafihi ve ef'alihi. Yani ez ê di ilmê eqîdê de bixwînim çi me'na wucuda Xwedê Teala û çi me'na ewsafê Xwedê Teala. Û çi mena ef'alê Xwedê Teala? Û di ef'alê Xwedê Teala de ez ê bixwînim behweriya bi melaîketa, bi behweriya bi kitêbên Xwedê Teala, behweriyan bi me bi pêxemberên Xwedê Teala, behweriya bi roja qiyametê, behweriya bi qeda û qederê, ji ber ku evna tev ji ef'alê Xwedê Teala ne. Demek ji bo xatirê ku em van melumatê ku me gotin em careke dî ser hevdu kom bikin, ilmê eqîdê yan jî gotina eqîde, eqîde ew e ew bingeh, ew efkar, ew mebadi ew ê ku însan di riya dil de pê behwer dibe, nefsa wîna pê murtah dibe, heta ku li cem wîna bibe yeqînekî sabit. Ev ne eqîde ye. Ilmê eqîdê egez ez wê şirove bikim bi rengê gayet û armancê wê ne, ez ê bêjim ilmeke îmkanata wê bidê te, yanî fayde, armanc ji vî ilmî wê ilmeke faydê, îmkanat û melekata bidê te got îsbata wan behweriyê xwe olî bike bi delîl û tu wê biparêzê şubhetên ku têne li ser wê ne. Û eger ez şirove bikim bi rengê bi lîhazil mewdû yanî bi rengê babetên ku em ê tê de bixwînin fe ez ê bêjim ilmê eqîde ji bo ew xatirê dost û hevalê te ew ê got ji te re got li ku dê bûyî ji te re te jê re got el dersa eqîdê bûm. Dersa eqîdê çi ye? Ew derseke ku tê de babet tê xwendin çi mena wucûda Xwedê Teala, çi mena ewsafê Xwedê Teala, çi mena ef'alên Xwedê Teala. Û me da diyarkirin jî ku di ef'alên Xwedê Teala de tê bixwînê ku melaîket in, tê bixwînê ku kitêbên ku li ser pêxembera daketine, pêxember in, behweriya bi roja qiyametê ye, behweriya bi qeda û qederê ye. Ji ber vê yekê jî wextê ku hûn kitabên eqîdê vekin, eglebên kesên ku kitabên eqîdê çêkirine, tesnîf kirine, telîf kirine, pirtûkên eqîdê teqsîm dikin li ser sê fesla, yan ji ser sê babetên giring, ser sê babetên mezin. Qismê ewil, babeta ewil ku jê re tê gotin el-îlahiyat, yanî ew babetên ku girêdayî ne bi behweriya Xwedê Teala. Ha di wir de jî tê bixwînê çi tiştên ku lazim e ji Xwedê Teala re, çi tiştên ku mustehîl in ser Xwedê Teala, çi tiştên ku caiz in ser Xwedê Teala û heqê Xwedê Teala li ser îbadê wî ne. Evna hemê di beşên ewil de ku jê re tê gotin el-îlahiyat de tê xwendin. Babeta di duwa yan jî beşê di duwa ku di kitabên eqîdê de ye ku jê re tê gotin en-nubuwat. Di nubuwat de de jî her tiştê ku girêdaye bi pêxembera ve şurûtê wan çi ne, tiştên ku lazim in ji wan re çi ne, tiştên ku li ser wan mustehîl in çi ne, tiştên ku îmkanê caizbûnê ser wan çi ne. Evna di babeta pêxemberatiyê de ku di navê wê ne en-nubuwat de ye. Beşê dawî yan jî feslê dawî ku jê re tê gotin es-sem'iyat. Sem'iyat mane ew tiştên ku têne guhdar kirin yan jî ew tiştên ku diriya neqlê de têne îsbat kirin. Ji ber vê yekê navekî wê dî jî heye ku jê re tê gotin el-ghaybiyat. El-ghaybiyat ew tiştê ku li ber çavan nîn, ew tiştê ku ne maddî ne, ew tiştê ku ne mehsûs in. Di babet, di feslê sem'iyata de, di feslê ghaybiyata de aqil dora xwe nalîzê. Yani îsbata wê ne di riya sem' de ye, di riya guhdarê de ye, di riya qala Allah wa qala Rasuluhu. Ji ber ku di meselên ghaybiyata de, yani şirovekirina berfireyiya wê ne, em ê di wextê wê de bixwînin. Ez niha ji we re şirove dikim ilmê eqîdê destpêkê de çi ye, ilmên eqîdê babetên wê ne çi ye, ama çawa aqil dora xwe di wir de nalîzê û digerek em di riya sem'iyata de, di riya hedîs û ayeta de di wir de bişoxlin, ha ev şirovekirina wê ne demê ku em bigihîne wan babete. Ev niha ez bi kurtayî ez didime diyarkirin. Niha bi vî rengî ew kesê ku nizanîbû ku ilmê eqîdê çi ye, ava niha hin melumat. Hin înformasyon pê re çêbûn ku ilmê eqîdê cuda ye ji ilmê fiqhê û niha jî fêm kir ku mena gotina eqîdê çi ye û niha fêm kir mena gotina ilmê eqîdê çi ye, di ilmê eqîdê de wê çi faydeyê bibînê û di ilmê eqîdê de jî wê çi bixwînê. Di eynî weqt de jî jê re hate naskirin ku di ilmê eqîdê de kesên ku pirtûkên eqîdê dinivîsînin, tesnîf dikin, telîf dikin, çawa pirtûkê xwe teqsîm dikin û me da diyarkirin ku li ser sê qisma tê teqsîmkirin. Qismê ewil, beşê ewil ku bi navê xwe îlahiyat e ku ew girêdayî ye bi wan babetên ku bi Xwedê Teala wicûda wî, wehdaniyeta wî, sîfatên wî, ef'alî wî ve girêdayî ye. Beşê duwem ku girêdayî ye bi pêxemberatiyê ku jê re tê gotin en-nubuwat ku ew tiştên ku lazim e, wacib e di heqê pêxembera de, ew tiştên ku mustehîl e di heqê pêxembera de, ew tiştên ku caiz e, îmkana hebûn û nebûna wê ne, her du jî weke hev in di heqê pêxembera de. Beşê dawî ku beşê sem'iyat yan jî em jê re dibêjin el-xeybiyat, di wir de meselê cin, meselê melaîketa, meselê roja qiyametê, ev meselên ezabê qebrê, qebr, ev meselê hane, ev hemû tê di wî beşê sem'iyata de bixwînê. Di dawî de berî ku ev dersa îro jî bi dawî werê, ilmê eqîdê gelo yek navê xwe heye yan gelek navê xwe hene? Bêguman ilmê eqîdê jî gelek navê xwe hene. Yanî ne hema navê wê ne ilmê eqîdê ye. Ev navê hana li seraserî 1400 salî di jiyana misilmana de li gorî dema ku tê de bûn, li gorî zemanê ku tê de bûn, li gorî babetên ku pê didane û distandin ji ber ku ev ilmê hana hêdî hêdî li seraserî 1400 salî berfire bûye, mezin bûye, demê ku tu vegerî eslê ilm belkî ne bi vê teqîda habû. Ji ber vê yekê jî navê ilm li gorî zemanê wê jî hatiye guhertin. Ilmê eqîdê navê ku tê naskirin ji navê wê na ku jê re tê gotin ilmê îmanê. Û gotina ilmê îmanê îman gotinekî mustelehekî Qur'anî ye û mustelehekî nebewî ye, yanî hem Xwedê aniye ziman hem pêxemberî wî aleyhi selatu weselam aniye ziman. Fe di ayeta Qur'ana pîroz de Xwedê Teala ji me re dibêje dibê ya eyyuhellezîne amenû gelî kesên behwermend çi ya Rab aminu billahi ve rasulihi vel kitabi ellezî nezzele ala rasulihi vel kitabi ellezî enzele min qabl. Gelî kesên behwermend neam ya Rab îman bênin. Di vir de mirov fêm dike madam ev xîtaba Xwedê Teala esasen muweccehe ji wan kesên behwermend re, yani ne ji kesên nebehwermend re, ji wan re tê gotin gelî kesên behwermend belê ya Xweda dibe îman bênin. Demek îman bênin yani ew behweriyê ku wan li ser in jê re lê bigerin wan îthbat û delîlê wê ne. Di hedîsa pêxember de jî aleyhi salatu weselam eger bê bîra we di dersa yekem de demê ku me da diyarkirin hedîsa Cibrîl ew hedîsa ku herî meşhûr e, ne hewceye ez careke dî dubare bikim, di wî hedîsî de Cibrîl wextê ku bi şiklê zilamekî normal derbas bû civata pêxember aleyhi salatu weselam û hên pirsiyar ji pêxember aleyhi salatu weselam kirin. Ji wan pirsiyarê ku ji pêxember aleyhi salatu weselam kirin, suala wî ew bû, Ya Muhammed axbirnî anil îman. Ya Muhammed aleyhi salatu weselam behsa îmanê ji min bike. Te pêxember aleyhi salatu weselam bersiva wî daye û îman jê re daye naskirin, ew şeş bingeh û riknê îmanê jê re dane xuyakirin. Demek ilmê eqîdê navê wê yekem, navê wê ewil ku bi navê xwe ilmê eqîdê ye. Bi nav, bi nav ilmê îmanê ye. Bi navê gotina îmanê pirtûka yekem ku hatiye nivîsandin ku navê wê na Kitabul Îman, yani pirtûka îmanê, ew jî muellifê wê na İbnu Ebî Şeybe ye ku sala 235 wefat kiriye. Navê di duwa ku navê xwe ilmê eqîdê ye, eva ku em tênine ziman. Ev gotina ilmê eqîdê ye, gotinekî gelekî meşhûr bû di nav civata musulmana de. Bi taybet jî ser destê Îmam Ehmed kurê Henbel piştî wan pirsgirêkên ku pê re çêbû di mesela xelqul Quran de. Xelqul Quran çi ye wê di babetê xwe de baş qewê bê. Fe ev gotinê hana, gotina ilmê eqîdê gelekî belawe bû. Nexasim piştî kîtabek ku hate naskirin bi navê xwe Metna Eqîda Tehawî. Eqîda Tehawî kîtabekî herî meşhûr e ku di nav civakê ehl-û sunnet û cemaetê de bi hemî beşê xwe bi rengekî meşhûr e. Ehmedê Xanê, Xwedê Teala rehmê lê bike, wextê ku hat ku navekî li pirtûka xwe bike, îxtiyara we her du nava kir. Navê ewil bîra we ye ku navê wê îman e. Navê diduwa jî navê xwe eqîde ye. Ehmedê Xanê wextê ku xwest ku navekî li pirtûka xwe bike, navê wê kir Eqîdeya Îmanê. Her du nav bi hev re kom kirin. Tevlî ku her yek ji wana nefsa manê didê. Navê sisiya ji ilmê eqîdê re ye ku navê xwe ew e ku ilmê tewhîdê ye. Tewhîd babeta herî mezin e di xwendina ilmê eqîdê de û esasen armanc ji xwendina ilmê eqîdê ku mirovê musulman bigihê wê behweriya rast tewhîda Xwedê Teala. Ev na jê re tê gotin Yani di zimanê erebî de min bab îtlaqil xas alel am yanî babetekî biçûk di hundir wê kitabê de ku tê hilbijartin û babet hemî jî pê tê naskirin. Evna mesela tewhîdê ewa ku exlebê ulema a wextê ku pirtûkê xwe dinivîsînin babeta yekem e. Babeta yekem ji ber ku babeta herî giring, babeta herî dawî de ewil de mewdûê tewhîda Xwedê Teala ye. Ji ber vê yekê jî ulemaê ku nîvisandine di ilmê eqîdê de jî babeta tewhîdê babeta yekem e. Wê bi me re ê di rojên werê de demê ku em derbasî metna eqîda îmanê bin ya Ehmedê Xanê ku Ehmedê Xanê jî Eynê weqt di hê di beytên ewil de mewdûê tewhîdê aniye ziman. Demê ku dibêjê li ba te muheqeq bitin ev cewab. Duho gote min hatifê bê hîcab. Sa Ehmed sanake bi qewlê sehîh li tewhîdê li tewhîdê barî bi lefzê fesîh. Fegotina tewhîdê ew jî yek ji wan gotinên ku ilmê eqîdê pê nas kirin û kesên ku tê de nîvisandine gelek in, Îbn Xuzeyme yek ji wan kesên ku kîtaba xwe navê wê kiriye Et-Tewhîd we Îthbatu Sîfat-ir-Reb. Şêx Me'şûqê Xeznewî jî demê ku pirtûka xwe nîvisandiye navê wê kiriye Wemadat Fî Zîlalî't-Tewhîd. Ev pirtûka Şêxê Şehîda ye, Şêx Me'şûqê Xeznewî di babetên eqîda îslamî de, eqîda îmanê de navê wê jî kiriye yanî Wemadat fî Zîlalî et-Tewhîd. Di eynê weqt de gotina ilmê eqîdê îtlaq bûye li ser ku navê xwe jî ilm û usûlid-dîn. Gotina usûlî dîn yanî bingehê olê, bingehê dîn ew jî naveke ji navê ilmê eqîdê re ye. Ji ber ku ewqa emelê te yê salih ewa ku tu di hundir wê kîtabê fiqhê de dixwînî, bi limêja te, bi rojiya te, bi heca te, bi zikata te, çiqa tu bi rengekî ciwan li gorî wê rengê ku di kîtabên fiqhê de jî hatiye şirovekirin tu bi wî rengê ciwan jî bênê demê ku tu mufteqir bê ji mesela eqîda rast roja qiyametê qîmet ji wî îbadeta re te re namênê. Ji ber vê yekê jî gotin ku navê wê çi ye? Navê wê bingeha dîn, usûluddîn. Yekemîn kîtab ku di navê ilmê eqîdê de hatiye komkirin ku kîtaba Îmamê Henefî ye ku nav jî lê kir El-Fiqhul Ekber. Fiqh û nas dikin ku esasê xwe fehmkirin e. Fe ilmê helal û heram tê naskirin ku evna ilmê fiqha biçûk e. Lê meselên ku girêdayî ye bi ilmê îtîqadê ve Îmamê Henefî navê ilma fiqha mezin lê kir û ewna yekemîn kîtab di tarîxa misilmana de ku hatiye. Kom kirin di meselên eqîdê de. Evna gelî dost û birayên hêje kesên ku bi me re vê dersaha dixwînin belkî hûn dehnê xwe didinê de ev me'lûmatê ku em dibêjin ne me'lûmatê semînaran e. Yanî ne ku semînarek dikarî ji xwe re lê guhdar bikî. Ev esasiyat in di ilmekî texesusî de ne ji bo xatirê hêdî hêdî em derbasî metna bibin. Niha ji we re hate xuyakirin ku me'na gotina eqîdê çi ye, me'na gotina ilmê eqîdê çi ye, ji we re hate xuyakirin ez ê çi faydê bibînim demê ku ez ê ilmê eqîdê bixwînim û ji we re hate xuyakirin ku ilmê eqîdê behsa çi dike û çawa ulemayê ilmê eqîdê kitabên xwe beş dikin li sê beşa ilahiyat, nubuwat, sem'iyat û ji we re hate naskirin ku ilmê eqîdê nehama navê xwe eqîde ye, divê ku hûn kitabekê bibînin navê xwe Kitabul Îman bê û divê ku hûn kitabekê bibînin navê wê ne Medxel ilel Î'tiqad bê û divê ku hûn kitabekê bibînin ku navê xwe Tewhîd bê wek kitaba Şêxê Şehîd e Wemadat fî Zîlalit Tewhîd û divê ku hûn kitabekê bibînin navê wê ne Usûluddîn wek ya Ebul Hesen el Eş'erî û divê ku hûn kitabekê bibînin navê xwe El Fiqhil Ekber. Niha berî ku em derbasî menzûma Seydayê Ehmedê Xanî bibin, yek babetî gelekî giring heye. Ji ber ku eqîdeya îmanê ya Seydayê Ehmedê Xanî bizanibin ku ew eqîde Seydayê Ehmedê Xanî nîvisandiye li gorî eqîdeya menhecê Ehlus Sunnetî wel Cemae li gorî mezheb û medreseya Eş'eriye. Çi me'na gotina Ehlus Sunne wel Cemae? Ma gelo em hemû ne musulman in? Çi me'na gotina Ehlus Sunne wel Cemae? Çi me'na medresa Eş'erî? Ha evna babeta dersa meywerê berî ku em derbasî mewadî'ê metna eqîda îmanê bibin ji bo xatirê ji we re her tişt wadih bê, her tişt ji we re zelal bê, tiştekî veşartî di van mesela de xuya nekê. Hêvîdar im ku ev dersa hane yanî belkî dibê ku gelek cara ders nehişkin, belkî dibê ku ne bi wê nermayiyê bin, dibê ku ma ne bi wan semînarê ku bi rengê çîrok û çîvanok têne gotin, ev na ilm e, ev na ilmekî texesusî ye. Înşaellah hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku îmkanê bidê me ku em bikaribin bi zimanekî, bi uslûbekî ciwan em van melûmate bigihênewe bi rengekî munasib bê, bi rengekî ku razîbûna Xwedê Teala tê de bê. Ya Rabbî tewfîqa me bide ku em bi rengekî ciwan û baş vê eqîda hana şirove bikin û em bigihêne dost û hevalê xwe. Em gihane dawiya bernameya me îro heta çarşembekî dî em ê hingan ji xwe behsa çi me'na ehlus sunne wel cema'a ye, çi me'na mezhebê eş'erî ye di îtîqadê de, ma gelo ma ne bes e em tenê heman bêjin musulman, ha ev babet em ê înşeallah şirove bikin. Heta bigihin wê roja çarşembê di emanetê Xwedê de bin. Wesselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh.